Anhte Wunpawng amyu sha ni hta na Karai Kasang hpe hkap la ai ni, dai ni anhte Salam shata hpe yu ga nga yang, 99 rai nga ga ai. Nga ma langai gaw, anhte nat jaw rai yang rai na, hpungta rai yang rai na, nga mai, anhte 99 yawng gaw, Karai Kasang hpe kam ai, Yesu Hkristu hpe hkap la ai, anhte Hkristan hpung masha ni rai ga ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hta Hkristan rai nga ai ni gaw, gara kaw mi du yang madu, kanang mi rai yang rai, anhte gaw hpa ta? Shakawn Kungdawn 133 nga hte maren, Karai Kasang a mungga hta, mying ningsang hta anhte myit hkrum myit hkying gumnyim let, anhte hpawng pyi lam hpe, dai ni anhte mu lu ai. Dai hte maren, dai ni na chyeju dum poi hpe mu yu shaloi gaw, anhte ahkum ra rai na e, sharawng awng rai na e, anhte dai lamang hta shawng lawm lu ai majaw, shawng lawm na lam ni hpe mu lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung, grai shakawn let, nu wa hpung masha ni hpe mung, grai chyeju dum ai hte, shagrau mayu hku re, shakawn mayu hku re. Ya dai ni ngai gaw na ye, anhte Karai Kasang a dai program kaw ka da ai hte maren, anhte sharawng awng ai myit masin ngu ai ga baw hte anhte chyeju dum nawku daw jau hpawng hta anhte shang lawm ga. Ya shawng nnan e, dai ni anhte Hkristan ni gaw hpan da lam hpe dai ngu, Sunday school kaw na anhte yawng hkap la. Karai Kasang gaw nga yawng nga pra, tu matu, hkrung mahkrung mahkra hpe hpan da nna, hpan da lam mahkra hpe dinghta ga sa sak hkrung lam du, Karai Kasang hkum hkum tsup tsup garan rawng hta shaman da ya sai. Dai ni anhte shinggyim masha ni rai nga, anhte kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da nna, shi a hkrang bung sumla hte hpan da sha nna, kaga hpan da hta, laklak lailai anhte hpe machyi machyang hkrung ai myit masin, wenyi anhte hpe jaw da ai. Shi a gawng malai, shi hpan da mungkan ga hpe yu rem up hkang na matu, Karai Kasang kaw na laklai chyeju lu la ai anhte re. Dai majaw, hpan da hkrum sai, hpan da lam hpe kam ai, dai ni anhte Hkristan ni gaw, Karai Kasang hpan da lam hpe sum sum myit yu na anhte chyeju shakawn ai anhte hpung masha ni anhte rai ra nga ga ai. Dai majaw, hpan da lam mahkra hta, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan ai Karai Kasang kaw na hkrung ai myit masin machyi machyang jaw da sai. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw hpung rawng ai, manu dan ai ni e. Dai majaw, Karai Kasang manu dan ai lam hpe, dai ni mungkan a hkumtam hpaji sara ni gaw sawk sawk na, ya mani mana sha anhte sara gam htu hte shasa na, Karai Kasang machyi machyang bawnu jaw da ai, rai laklai lam hpe, ra sara gam htu gaw shi rasat galaw na e sawk sagawn e. Matut na anhte shinggyim masha ni gade ra manu dan na ta? Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpan da ai wa re gaw, dai hpan da hpe hkinghkawng bai anhte dagraw lu gaw, anhte shinggyim masha ni hpe, dai gaw hpa ta? Shinggyim masha hpe bai shangai shaprat na chyeju lu ai, anhte rai nga ai. Dai majaw anhte shinggyim masha ni gaw, hpan da ai kam ai anhte Hkristan ni gaw, anhte hkum hpe anhte manu shadan ra, hpa majaw manu shadan ra ta? Karai Kasang anhte hpe manu dan na matu hpan da sai majaw, anhte hkumhkrang hpe anhte manu shadan ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe anhte sawk sagawn yu shaloi e, dai ni du hkra, mungkan shinggyim masha ni, dai ni chyum muk sung ni anhte sagawn, hti ma, tsun ma, rai nga ai. Ndai gaw, anhte Karai Kasang hpan da hkrum sai anhte shinggyim masha ni, anhte Hkristan shinggyim masha ni, Karai Kasang mauhpa chyeju ni hpe anhte hkam la lu nga re lam hpe mu lu nga ai. Ya anhte jawm hti lai mat wa sai hti galai 12 Chyum laika hpe matut na ni hpe anhte sang la mayu ai. Ya ndai tara jahprang laika gaw, Israela amyu masha hpe shani 430 ning tup Egutu mung e mayam ya ai kaw na, Mawshe woi shaw wa nna, Abraham, Isak, Yaku ni lakhtak hta Karai Kasang ga nta jaw da nga, Maju hte lagat shagu lu ai, ya ndai gaw rawng chyalu rai. Laran rawng hkum tsup ai mungdan de Karai Kasang woi wa, dai mungdan de garai n du ai shaloi, hkrun lam gaw Karai Kasang Israela amyu masha hte tara jahprang sharin shaga mungga rai nga ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni Hkanan mung de du nna e, Karai Kasang hkum tsup ai lamu ga, ahkaw ahkang mahkra lu wa shaloi e, ja gumhpraw sutgan u wa yang na, hpaji hparat machye maja nga ngu nga mai wa shaloi e, nye atsam marai, nye a sutgan hte ngai chye nngai, ngai byin nngai, ngu ai, gumrawng ai myit n pru na, dai gumrawng ai myit yubak n pru na, sadi u. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe 430 ning dum mayam ya kaw na shung woi wa ai, Abraham, Isak, Yaku ni ga ndat, Hkanan mung de woi wa, Hkanan mung de du ai shaloi e, Karai Kasang a chyeju hpe n la, dai hpe Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe tau hkrau nna shadum da nga, tau hkrau nna shadum ai, tara jahprang re lam hpe anhte Chyum laika gaw mu lu nga ai. Dai majaw ndai gaw anhte myit yu shaloi e, tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni anhte ndai hpe myit dum dat yu shaloi e, Maju hte lagat jahpu lu ai ra n rawng ai, ya Israela mungdan hta du ai, anhte hpung masha ni yawng chye chyalu rai nna, Yawdan hta, Hermon bum kaw na e, hka shi hka kai ni yawng pawng na hpang Yawdan hta, Yawdan hta kaw na Galile nawng, Galile kaw na dai Dead Sea ngu ai ginle de jum nawng, ndai jum nawng rai n du yang, ndai lapran e, grai sit di ai, hkai lu hkai sha grai hkrak ai lamu ga rai nga, ndai hpe Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe ndai gaw jaw na nga ai, ga ndat nga ai. Dai ni yu shaloi kaja nna hkrak rai nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni, ndai lam hpe anhte tsun ai shaloi e, dai ni anhte Wunpawng mungdan, mungdaw, myit ni gaw mungdaw, anhte mungdan hpe yu shaloi e, Hkanan mung hte, dai ni anhte nga ga sai ni gaw yawng chye ai. Ndai gaw, ya anhte hpungdaw, Gru Tang Gun, ya mani mana lu anhte, salang labang da seng yawng chye ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdaw, mungdan hta, Karai Kasang shaman ya na chyeju grai hkum tsup kup ai lamu ga ni, ri, ja, lungseng, dai ni du hkra, naw, ya garai n shaw la ai hkrang rai lai law, hkri ni nga, Myen ga gaw ye na nga ai. Dai majaw, ya, tsun tsun ai lam gaw, ye hpang chyawm anhte amyu sha ni gaw, ngu sa maga ai loi loi lawm ra. Asuya ni gaw ndai zawn, pa ta, ra n rawng hkum tsup ai anhte mungdaw mungdan hpe n kam dat n kam jaw ya gaw, dai ni du hkra anhte myu hpe zingri shamyit dip sha nga. Ya, ngai nga ai buga kaw na raw, a na, jan mahkra htu shan na, ga kata nlung tsa ni yawng rai nga ai. Shaning gade ni e jang ndai gaw, rai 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 hkai shan na, tsing ni bai du na, kun ni bai du na, i. Esu myu gaw, dai ni, Karai Kasang a shaman chyeju ngu ga, anhte Wunpawng myu sha ni, Karai Kasang gaw, ni kaw na jaw na chyalu gaw, dai ni anhte ningngai nga ai, i, ningngai nga ai. Ya dai ni she anhte Wunpawng myu sha ni gaw hpa ta, myit hprang wa nna, myit su wa nna, chye wa nna, chyang wa nna, shagut wa ai myit, shaja wa na myit, hpa mi timung sharawng awng ai myit hte anhte sa wa lam hte anhte mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni, ya, anhte myu sha ni, maigan mungdan de, du mat wa lam, kalang lang gaw anhte htaw kaw nga ai ni a matu myit dat myit re ai. N jaw ai zawn re ai ni hpe gaw, n jaw ai zawn re ai ni nga ai mu mada timung, anhte a lani maigan hte galum nga ai anhte amyu sha ni lam hpe yu shaloi, a ta? Tinang langai a amyu a mungdan a chyawm gaw, anhte makam masham lam hta, galoi naw myit nga ai lam, naw sak hkrung nga lam, naw shamu shangut nga lam, anhte dai gaw mu lu majaw, rai ngut lu re. Dai majaw, dai tsun yu gaw, Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de Karai Kasang shaman chyeju lu la shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe hkawn lang na shadu ai hte maren, dai ni anhte dai kaw nga, dai ni chyeju dum poi hta shawng nga ma nu wa hpung masha ni gaw, kanang mi du ai re mung, tinang a kanu mungdan a chyeju hpe gaw anhte malang ga. Dai ni anhte kanang du ai rai timung, Karai Kasang a anhte myit hkrum ahkying lum myit let, anhte sak hkrung let, Karai Kasang a man e myit dik ai, Karai Kasang a chyeju htang ai ngu hta, Karai Kasang myit dik ai hku na sak hkrung na, Karai Kasang myit dik ai hku na anhte sak jaw na, Karai Kasang myit dik ai hku na anhte ap nawng ai lam, ndai gaw Karai Kasang a chyeju hpe htang ai lam, chyeju dum ai lam rai nga ai. Madu na tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte a sak hkrung ai lam hta matut na, ndai gaw e Chyum laika gaw ai, anhte ru ga gaw rawng nga ai, 2 Korinhtu, daw kaba 9, kaji 6 kaw na 7. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, lasha mi gat ai wa gaw, lasha mi dan la na re, myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na re. Langai hte langai, tinang a karaw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahkawt ai myit hte ndai jaw shangun ai majaw sha n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra nga ai. Bai na langai mi gaw, anhte ga shadaw, Galoi Mung hti nga ai daw kaba 3, kaji 9 hte 10. Na a sutgan hte shawng ai nsi namsi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a matu mi hpring chyat wa na, na a tsabyi zumrin, tsabyi shagu nan hte kabrat na ra ai, ndai gaw. Dai ni anhte chyeju dum ai lam hta, ya anhte shagu hkungga hku na gaw, dai gaw grai hkrat hkra anhte nawng jaw da sai, i hkam la lu ai matu hpe mung anhte jaw da sai. Ya gaw, ga shagawp sara wa gaw, na a sutgan hte shawng ai nsi namsi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u, na a sutgan ngu ai, tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni anhte hkum hkrang gaw, Karai Kasang jaw ai sutgan re. Anhte hku lu hku hta shaman ya, kashu kasha ni mung sutgan re. Ja gumhpraw sutgan, u a ya ma sutgan, lamu ga sutgan, sutgan hpe hkungga let nawng ya u. Dai ni anhte yi galaw sha, Wunpawng mungdaw mungdan na gaw anhte yi galaw sha ya hte gaw, hkaw na mam san sai, hkarang yi ni gaw, a ta ngu la na, chyeju shakawn ai aten, October, November sa chyeju shakawn ai aten rai nga ai, shawng ai nsi namsi ni hpe Karai Kasang hpe hkungga let nawng ya u. Ya ndai gaw, hkungga let nawng ya ai ngu ai hta, kasa Pawlu gaw, ndai Korinhtu 2 daw kaba 9 kaji 1 kaw na e, 15 ndai 2 Korinhtu daw kaba 9 gaw, sak jaw ai, Korinhtu hpung masha ni hpe sak jaw ap nawng ai lam hte seng ai, shi, sharin shada, shadum shada nna rai nga ai. Dai nan dai daw kaji 6 hte 7, dai ni anhte Karai Kasang a man e sak jaw ai aten a, anhte a galaw gun hpe ap nawng ai shakut shaja ai lam hpe anhte myit dum ra ai. Loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la na re. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na re. Ndai hpe tsun ai shaloi ya, anhte Mahte 25 gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mayam masum hpe shaga la nna, joi manga, joi lahkawng, joi jaw ai sape ni de wa bung na, dai ni anhte Hpung masha, langai hte langai atsam n bung ai. Ya dai Tsinghku mungdan gaw bungli sa galaw na nga ai, n bung ai. Dai kaji ai bungli, nkau mi hpaji hte bungli sa galaw ai, nkau mi ja Protestant hte sa ai, nkau mi hpaji hparat hte sa ai. Langai hte langai n bung ai. Tinang langai hte langai hkam la lam n bung ai. Hkam la lam n bung ai. Atsam marai n bung ai, hkam la lam n bung ai. Rai timung, ndai gaw, loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la na re. Karai Kasang gaw atsam hta hkan nna, chyoi myit, chyoi lahkawng, chyoi manga, atsam jaw da ai, aram jaw da ai. Shaloi e, anhte loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi anhte dan la na. Myit sharawng let gat ai wa gaw, myit sharawng let anhte dan la na. Ga shadawn tsun ga, anhte hkaw na galaw, tam nga hkai li gat ai wa gaw, tam nga de hkaw na kaw na dan la na. Yi kaw na tam mi mam ting ai wa gaw, tam mi de, gat dut sha wa, sen 50 ra wa gaw, dai sen 50 kaw na aram ya, sen 100 ra wa gaw, 100 kaw na shi gat ra na, ndai hpe tsun nga ai. Shaloi e, ndai gaw kasa Pawlu gaw, anhte lu la, shaman chyeju lu la shaloi e, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw gaw, sharawng awng let, kabu gara let, Karai Kasang a man e anhte sak jaw ra ai. Anhte nawng jaw ra ai. Ndai nawng jaw gaw anhte hpa baw rai ta? Langai hte langai myit kraw lawang e myit da hte maren jaw ga. Tsawra nu wa hpung masha ni ne gaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw kawa kasha chye pra ai masum rai timung, langai hte anhte hpa, langai hte langai myit kraw lawang e myit da hte maren jaw ga. Karai Kasang hpan da ai hpe anhte kam ai, Karai Kasang shaman da ya ai hpe kam ai, Karai Kasang bau sin ai hpe anhte kam ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hkam na matsun marai mungga hta anhte sak hkrung jang, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi anhte myit masin kraw lawang hta galoi mung lam woi nga, shanung nga, shaloi e dai ni anhte, dai ni na zawn chyeju dum bai, shing rai na htam shi htan na htam mi bang na, langai ngai hpe chyeju dum na, dai ni anhte hpung masha ni hta, magam gun hpungtau hpung salang, sara sarama ni hpe chyeju dum na, shing rai anhte kanu kawa ni hpe chyeju dum na, chyeju htang na, myit kraw lawang hta anhte katu pru wa, Chyoi pra Wenyi nang hpe ngai hpe shadum ai, shadum ai, shadum ai, shaloi e, hpa ta, myit kaw na pru wa dum hprang wa ai hte maren, jaw ra ai, da, kasa Pawlu gaw jaw. Kalang mi, nau mi kaw na hpaw mi langai gaw, nye garat, shi gaw rat e, ya, anu ni gaw gaida re majaw gaw, lawu hta magyin hkum ni, nta gap ya ma ai, chyeju dum na hkyen nga ai, shaloi gaw, rat e, nang myit da ai hte maren, chyeju dum htang ai, chyeju htang ai lam hpe nang hkrak galaw u, dai gaw kaja di htum re. Tsawra nu wa hpung masha ni, ndai gaw, myit kraw lawang e myit da ai hte maren, dai ni anhte jaw na, dai ni chyeju dum poi re, anhte a lu bang ai. Ya, anhte buga hpung kaw na galaw lai, lu mala ram, lu satek, lu hkawk, masum san na, dai gaw, ram a yu ram a, lu satek hpe bang ai, lu hkawk hpe bang ai, nu nu mi mung, nu nu mi, lu hkawk hpe bang ai, la nu la satek hpe bang. Shaloi e, ndai zawn lu bang hta, anhte hpa ta? Myit dum hprang wa lam hpe anhte sa lu, hkam shapraw ra ai, sak jaw ra ai. Shaloi e, ndai zawn e jaw ai gaw hpa ta? Lahpawt ai myit hte n mai jaw ai, lahpawt ai myit hte n mai jaw ai. Anhte kasa laika daw ba 5 gaw, Safira le Anani shan la, kasa ni Petru Yawhan ni a lam hkrat, kasa ni a lam hkrat, prat, hpung masha ni hpe nnan zinlung ai sasana nnan galaw nga ai hta, matsan mayan ni hte mahkra marin ai na matu, Tinang lu lawm ai sutgan, alu ja gumhpraw lamu ga ni hpe dut nna, kasa ni kaw sa jaw, kasa ni gaw dai hpe la, la yang yawng maren, i, garan jaw ai, kahkroi aten rai nga, dai hte nan dai sa hpe, ana ni hkan la, lamu ga langai hpe dut, dut ai shaloi, ka-ang hkup sha, kasa chyeju a baw sa jaw, shaloi kasa chyeju gaw chye nga, chye nga, nan la dut ai lamu ga ndai chye ai. Karai Kasang hpe nan shut myit dai. Dai tsun ai hte, madu jan shawng si mat ai. Dai hpang madu wa bai shang wa, madu wa bai bai hka sa yang, bai masu lawng, madu jan masu kaw madu wa bai masu lawng, shan lam hkawm. Karai Kasang a matu jaw na ngu nna, myit da ai hte yawng hpe, n jaw, lahpawt ai. Ya ndai lam tsun ai shaloi dai ni anhte htam shi jaw ai shaloi grau chye ai. Hkying mi na latsa bang na gaw loi ai, mu mi na hkying mi bang na loi ai, sen mi kaw na mu mi bang na, 10 kaw na 10000 bang na naw, 10000 kaw na, 100,000 bang na yak, 100,000 kaw na, 100,000 bang na yak, anhte ja ga lahpawt, lahpawt ai myit, lahpawt ai, lahpawt ai myit, anhte n mai jaw ai. Tsawra ai nu masha, dai ni anhte chyeju dum poi galaw hta, lahpawt ai myit, anhte n mai rawng ai. Matut na ni gaw, shangun ai majaw sha n mai ai. Anhte moi gaw, buga hpung ni hta gaw, chyeju dum poi galaw na, budget shahkrat ai nga ye, htinggaw mi, mun hpawk, mun masum, mun manga gade gade ngu shahkrat. Htingbu gaw gade, htingbu budget shahkrat. Shaloi e, lu ai ni gaw hpa tsun shara n nga i? N lu ai ni gaw hpa ta? Kasha mun nga bang na nga jang, myit hta grai n gwi ai. Poi shami shan ni shadu sai gaw, dai bang jang anhte Christmas poi chyeju gun bai ngut na rai byin na ni nga jang, shadu sa, shaloi gaw, myit n lawm ai hte, tam la nna, hkoi la nna, shakut na bang, jaw shangun ai majaw, jaw shangun ai majaw, ya dai ni gaw anhte buga hpung law malawng, ndai zawn ni hpe n galaw masai. Ya gaw hpa ta? Tsawra myit, shawang myit, sharawng awng ai myit, kabu gara ai myit, chyeju dum poi galaw na re, Christmas poi galaw na re, anhte budget jahkrat sai. Lubang ni gaw lubang de, shakut mu, tsoi gaw hpa ta? Mi gaw budget hkoi dan jahkrat jang e, lu ai ni mung dai hte hta hpa, mun manga bang yang, mun manga, kudang mi nga dai hte hta, ya ndai ahkaw ahkang jaw ai, dai shinggyim masha, anhte hpung masha ni a myit masin hpe chyinghka hpaw ya, ahkaw ahkang jaw yang, anhte hpung masha ni hpa ta? Lu wa gaw lu ai made, len mayak yak hkrai hkrai nga mu yak ai hku na jaw ai, ndai gaw hpa ta? Shawoi galaw ai, budget jahkrat nna galaw ai, chyeju dum ai Christmas poi hta grau nna e, awng dang mat wa ai. Ndai gaw jaw shangun ai n rai sai, ahkaw ahkang hpaw ai. Dai ni anhte hpa mi galaw timung, anhte hpung masha ni myit hkawn chye na, ningmu jahpaw chye na myit hkawn ai hte, anhte jaw ai hkungga gaw manu da ning nga ai. Dai majaw ndai gaw e, hpa ta, kasa Pawlu gaw, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra nga ai. Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra. Jahtum dai rai sai. Dai kabu gara myit hte jaw ya wa hpa ta, anhte myit masin san seng ra, sharawng awng ai kabu gara myit masin. Karai Kasang Madu Yesu Hkristu yu ai a ta, na a hkungga hpe yu ai, na a myit masin hpe Madu Yesu Hkristu tsun nga, sumsing mung na alang mi hkum ta, na a myit masin rai sai. Hparishe ni hpe tsun ai, Madu Yesu Hkristu gaw, sumsing mung na alang mi hkum ta, na a myit masin re. Myit masin gaw san seng jang, chyoi pra na, dai myit masin na Karai Kasang a mungdan. shagu hkungga hpe rai sa, na myit masin hkungga hpe. Anhte Nikawdima laika daw wa 4 gaw, Kayin Abela hkan na hkungga hpe anhte yawng chye na, i, Kayin Abela. Ya nkau mi gaw Kayin gaw sun galaw sha na dai sun, si nai si nat nawng ai nga majaw, n hkap la ya na gaw, sun nga n re. Kaja, kanau Abela, kaja na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, sawng hkrat ai, tsawm ai, sagu hpe wan na hkungga nawng ai. Kanau a myit masin hkungga, Karai Kasang hpe kaja na hkrit hkungga ai majaw, dai hkungga hpe hkap la ai. Anhte Dawi a labau hpe yu shaloi, Bathsheba hpe shut hpyit nna mara yu shaloi, myihtoi na htan shi hpe shadum hprang, shadum hprang ai let myihtoi, Dawi hkawhkam hpe lam dan nan shi myit malai chye lu, kalang kang hte dap lu, myit malai chye shaloi, dai gaw e, Shakawn Kungdawn 51 gaw rawng nna, Karai Kasang gaw hkungga hte hkungga amyu hpe nawng jau ai hta, gawng rut mat ai myit masin, dai hpe Karai Kasang ra ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang hpe anhte a hkumhkrang myit masin mahkra kabu gara sharawng hkrum let, shi a man e sit shang ai, shi a man e shagrit shanyam ai, dai hkungga Karai Kasang ra ai, dai hkungga ra ai. Dai majaw, tsawra ai nama hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a man e sit shang ai lam hta, anhte sak jaw ai galu ja gumhpraw, sutgan hkungga ni mahkra gaw, kabu gara ai sharawng ai myit masin rai ra ai, jahtum e anhte myit masin gaw san seng chyoi pra ai, anhte myit masin hkungga, jahtum e anhte myit masin gaw Karai Kasang a man e hpan rai nngai, i, wa di, tung ya, le lagaw lahpan kaw na nhpu rai, dai hkungga hte Karai Kasang a man e anhte sit shang ai, anhte shakawn kungdawn, anhte akyu hpyi ai, anhte daw jau ai hkungga mahkra gaw Karai Kasang hkap la ya na re, ngu na ye. Dai ni na anhte chyeju dum ai hta shaman nga ai, nu wa hpung masha ni yawng hpe sharawng awng ai myit masin, kabu gara ai myit masin hte Karai Kasang a man e daw jau ai kashu kasha ni anhte rai ga, nna Karai Kasang a mungga hte wun jawm la myit re, chyeju kaba sai.